Dinggu ake so puthot ilitum Karbi Anglong arat atum kacere akinang son. Dinggu ake so pen puthot phere mimi ang thek nang klang thulo. Dinggu ake so pen apran ki damatum dopeglo. Phere mimi anpen ake so laki. Bonta nang lika chisek lapen kacere jong si do lapen. Doktor atum pen kaping khat ponateng jong si kroy pulote nang li thangna ta phere nang ni lapen dinggu ake so pen chepa jok on. Tangte kupia sai ke klem pon pensi chepa jok unji ma tangte chethan pon iksena hemkom hemrai beri bithung arlo chepang thor er nang ji lapen langbung langplet anta pachi tiwok longle der nang ji pusi doktor atuma hin pen than pon dinggu ake so ang thek lake doktor atum ke than pon ateng ke fu arlo chorot jeddoji angho awijangji apokta chokorjetji inota ingthongkling fukarting kichum kang samdoji lahai hui ang thek klangponji puta doktor atuma hinpen than paklarpon lapen ajo mekejang ahut chitim alan kachi hing akinang sot arnikang samapor ahut chitim kiplong abidi laki phek e ami ke thor hem arlo arum tenta hijung ami hi karot lahai hui asai klemponangji lasi Karbi Anglong angkang thipi atoka nokido arat atum ilitum kadu kavisitami bangso aki sopen kacheri akinang sot binonglo malaria achite mate dengu api penta ilitum chepa jokpon un lasi nilitum public TV Karbi Anglong arat kido ana phanta putha chuning ripon thulo news desk report public TV Karbi Anglong